Khitan itu disyariatkan supaya orang laki-laki itu bisa bersih dari najis kencing. Dhâddhi kan mon bâdâ koco'en, jhâ' ghellâ' sampèyan ta' tao. Palèng taona san la tadâ' koco'en. Kecuali andi' ana' lakè' kan. Andi' ana' lakè' molaè ghi' kènè' kan ètemmo kan bâdâ koco'en, dhu, yu. Nah, wis. Berarti nèka mangkèn nèka salameddhân khitan, salameddhân ketthok ka konco'. Malar moghâ rè-karèna konco' salamet. Khitan otabâ sonnat, kenapa harus kita syukuri adanya? Berarti ketika khitan ini dilaksanakan, kita sudah mengikuti satu hal pekerjaan yang pernah dilakukan oleh Nabi sebelum Nabi Muhammad. Tapi beliau adalah sesepuh dari Nabi Muhammad, yaitu Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Dan tidak tanggung-tanggung yang menerima khitan pertama Nabi Ibrahim, itu beliau menerima perintah itu, beliau sudah umurnya 80 tahun. Omor 80 taon, ghi' buru soro sonnat. Coba sampèyan bayangaghi. Dârma, dârma. 80 tahun baru diperintah sunnat, baru diperintah khitan. Ikhtatana Ibrahimu wa huwa ibnu samanina sanatan. Ibrahim itu berkhitan ketika beliau itu sudah berumur 80 tahun. Dan yang tidak tanggung-tanggung, wakhtatana bil qadum, ternyata Nabi Ibrahim itu khitan pakai kapak. Ah, pangan sè kothong. Bâdâ orèng atanya, "Kenapa dalam Islam itu kok harus ada sunnah, ada khitan? Padahal itu adalah pemberian Allah yang harus disyukuri. Kenapa harus dipotong?" Ini ngakikan. Pertanyaan ini pernah dijawab oleh ulama besar bernama Ibnul Qayyim Al-Jauzi. Beliau menyatakan, saya bacakan. Ketika ada orang mempertanyakan itu, beliau menyatakan, kan pertanyaannya begini, "Allahu khalaqahu bi ghurlah. Falimadza qata'taha?" Allah itu menciptakan laki-laki itu pasti ada ghurlah. Ghurlah ka'dinto konco' ghurlah. Ghurlah nèka konco', dhâddhi ghenna' bân konco'. Ada ujung masih. Di dzakar laki-laki itu ada ujung. Itu ghurlah namanya. "Falimadza qata'taha?" Bagaimana engkau bisa memotongnya? Padahal itu adalah ciptaan Allah, kenapa harus dipotong? Kemudian dijawab, "Innama syuri'al khitanu fid dunya litakmilit tahara wat tanazzuhi minal baul, wa ahlul jannah la yabuluna wa la yataghawwatun." Kata beliau, khitan itu disyariatkan supaya orang laki-laki itu bisa bersih dari najis kencing. Dhâddhi kan mon bâdâ konco'en, jhâ' ghellâ' sampèyan ta' tao. Palèng taona san la tadâ' konco'en. Kecuali andi' ana' lakè' kan. Andi' ana' lakè' molaè ghi' kènè' kan ètemmo kan bâdâ konco'en, dhu, yu. Nah, wis. Berarti nèka mangkèn nèka salameddhân khitan, salameddhân ketthok ka konco'. Malar moghâ rè-karèna konco' salamet. Mangkèn nèka bânnya' rè-karèna konco' ta' salamet. Wis. Khitan itu disyariatkan supaya orang laki-laki itu, ketika qulfah itu sudah tidak ada, maka kemmè-kemmè ini, kencing-kencing sè bâdâ nèka tak tertahan di situ. Jadi dia bisa selamat. Mengingat, mengingat, yang paling umum, saya ulang, yang paling umum siksa kubur itu karena seseorang tidak sempurna ketika bersesuci dari kencing. Kan ada cerita, Nabi Muhammad pernah dipertemukan dengan dua kuburan yang menurut Nabi dua itu, kuburan itu penghuninya sedang disiksa oleh Allah. Huh, ngetek nih. Muni buk-tebbuk, wah, dia ngebâlâ ka sapa ya? Tadâ' WA. Ndak bisa kita menjerit, semua orang ndak mungkin dengar. Ada dua kuburan yang penghuninya itu Kata Nabi, ini sedang disiksa. Dan ini sudah lama. "Wa ma yu'adzabani fi kabir." Keduanya itu tidak disiksa gara-gara dosa besar. "Amma ahaduhuma fakana yamshi 'alan namimah." Yang pertama ini disiksa karena ketika hidup sering pekerjaannya adalah tukang adu domba. Adu, coba èdingngaghi nè. Duwân orèng rowa mon bhâsa Indonesia adu. Coba onèng ka domba. Dhâddhi orèng kèra kan embi'. Adu domba. Dhâddhi orèng kèra kan embi'. Huh, orèng apa? Bâdâ ghi' ngakèn nèka ghi? Orèng duwân orèng bâdâ? Benta bârâ' bâ' ka tèmor bâdâ? Benta dâjâ bâ' ka lao' bâdâ? Bâdâ? Bânnya'? Pusat? Jhâ' nyèng-ranyèng. Tako' teppa' ka sè nyaot. Orèng nè kadhâng-kadhâng ngala' nyamana. Benta bârâ' ka tèmor, tèmor bâ' ka bârâ'. Gara-gara mangkèn zamanna online. Paket. Dhâddhi jhâ' bâdâ mon paket nèka bâdâ kurir. Biyasana kurir nè kurirra bhârâng, ghânèka kurirra benta. Betul? Sengaja kita tidak mau membicarakan kejelekan orang. Kita kumpul duduk-duduk. Eh, bâdâ kurir dâteng. Paket. Paket. Èngghi, panèng-onèng, duduk. Tahu-tahu ada kabar, kabar disampaikan. Ada insiden. Arapa, ghi? Arapa, yâ? Rempa'. Ada beda. Allah. Eh, ta' loka yâ, Yu? Anu bhâi. Nèka kanto nèka. Eh, kanto nèka. Coba geser, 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 geser. Ayo, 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 geser dulu, geser. Sallallahu ala Muhammad. Ayo geser, geser. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Oh, kita mari ya? Oh, belum, belum selesai. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam. Salawatullah. Sudah. Bèdhâk aman. Insyaallah aman. Pokoknya lejak buk-kerubuk monon. Mèyan toju' maènga. Adungset, adungset. Yâ ta' kowat bèdhâk ka jârèya. Wèla, wèla jhâ' sèk dungset monon. Neng, neng. Aduh, nangkep ibadah. Wes, lanjut. Nah, kita lanjut. Nah, yang kedua ini kata Nabi, kenapa dia disiksa? Wa ammal akhar fakana la yastanzihu minal baul. Yang kedua ini orangnya ketika dia masih hidup, dia tidak pernah berhati-hati dari letesan-letesan kemmè. Dhâddhi ta' patè, ta' kasar, ro, ta' patè ngastètè akèla. Ta' patè ngastètè akèla. Nèka bânnè ghun rèng lakè' malolo, mangkèn rèng binè' padâ. Padâ. Mon manja rowa. Yâ ta' jhâpo sakemmèya. Ètancellaghi nèng sabâr. Bhender, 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 Buju. Bhender. Jadi berarti kesimpulan, orang khitan itu adalah demi menjaga, jadi khitan itu kebersihan. Annal khitana min sunanil fitrah wad dini wa aslil khilqah. Jadi, khitan itu adalah disyariatkan semata-mata menjaga kebersihan. Kebersihan dalam tubuh, kebersihan dalam agama, terus kemudian kebersihan juga di dalam, luar dalam lah, jasmani, rohani. Sampèyan kan nggak nèka. Mon èpangghi ko'-lako' nèka kaulâ bân sampèyan nèka bahwa itu adalah kebersihan. Nèka mon bâdâ penyakit ngètek nèng è kulfah itu. Mon penyakit nèng ngètek nèng è konco' ghânèka. Terus kemudian ketika dia melaksanakan pernikahan, terus hubungan biologis, lakè' bân binè, pas ternyata sè lakè' nè andi' penyakit ghânèka, èpaso'aghi dâ' ka, neng, èpaso'aghi ka itu. Ketika èpaso'aghi ka itu, maka akhirnya bukan hanya dia yang punya penyakit, akhirnya dia menyalurkan penyakit. Nah, doror diror itu tidak boleh. Jadi bukan hanya membahayakan diri sendiri, tapi juga membahayakan orang lain. Ini kesènga'. Islam tidak boleh orang Islam nga' ghânèka. Orèng nyaman la Islam nè, Islam, salam. Nèka man-nyaman nèka kalimatta. Islam, pasrah, salam, memberikan keselamatan. Dhâddhi mon kaulâ bân sampèyan lèbur dhâddhi orèng Islam harus memberikan keselamatan. Betul? Siapa orang Islam itu? Al-Muslim man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Orang Islam itu adalah orang yang Islam yang lain, saudara-saudaranya yang sesama Islam, selamat dari gangguan lisannya dan dari gangguan tangannya. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan dhâddhi orèng Islam, sènga', ghâ-tatangghâ sè laèn ghâruwa, dâ' remma sè salamet dâri colo'na kaulâ bân sampèyan, dâ' remma sè salamet dâri tanangnga kaulâ bân sampèyan. Terutama dâri colo'. Karena mon èsakè'è kalabân tanang, itu bisa cepat selesai. Ada dokter, ada obat. Tapi mon disakiti dengan, apa, mulut, lisan, kata-kata, nèka mon kadhung loka sè nyama atè, apa sè èghâbâyâ tamba? La pola sampèyan. Èdingngaghi. Ta' ngèdhâ tèdung. Kèr-pèkkèran. Ngaghâ' ngèdhâ-ngèdhâ terngiang-ngiang di telinga. Pacekka' lem atè. Mangkana hati-hati bermain dengan hati karena khawatir takut sakit hati. Sampè' mangkèn nèka bâdâ nyanyian-nyanyian, ghuru ngari bârin bâdâ nyanyian-nyanyian dâri tako' sakè' atè sampè' dia memberikan pilihan salah. Lebih baik sakit gigi ini daripada sakit hati ini. Aro polana ghi' ta' kè' ghighi. Coba kè' ghighi. Bhender. Kaulâ tanya ka sampèyan, rèng kè' ghighi nè sakè' ta' sakè'? Nyo'-nyo' ta' nyo'? Langkong. Kè' ta' ngèdhâ tèdung. Cobalah beli pilihan yang enak-enak. Daripada sakit hati ini, lebih baik tidak sakit sama sekali. Makè ngoca' lebih baik sakit gigi ini. Aduh. Paham? Ampon, ta' osa ngakè nèka. Nah, kita nanti, saya ulang, kita nanti setelah kita menghadap kepada Allah dan nanti kita masuk surga, amin. Innakum mulaqullaha. Innakum mulaqullaha hufatan, uratan, ghurlan. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Innakum, kalian itu semua, mulaqullah, bertemu Allah di sorga. Semoga kita masuk di dalamnya. Amin. Kalian itu akan bertemu Allah di surga. Hufatan, tidak pakai sendal dan sepatu. Mon ca'na rèng Madhurâ, ngajâm. Tao ca'na rèng dinna' apa? Nyèkèr. Yâ, padâ bân ajâm, deh. Èngghi, nyèkèr. Jadi kita itu bertemu Allah nyèkèr, tidak pakai sepatu, tidak pakai sendal. Uratan. Udah remmer, jârèng hadis nih. Abengkang. Muto. Bâdâ polè. Ghurlan. Ghurlan itu bagi laki-laki, ujungnya itu kembali lagi yang dikhitan. Maksudnya apa? Menurut ulama, hadis ini dijelaskan, kita menghadap Allah persis seperti bayi dulu, lengkap semua. Allah. Kemudian nanti akan ada baju, ada mahkota-mahkota. Èpamaso' ka sowarghâ. Waduh, wah ghântheng. Wah din-raddhin. Ada sètowa. Empèyan sè seppo mangkèn nèka, ngodâ polè ghu-lagghu. Langsung kinclong, Bang. Aduh, ta' tao ka glowing, jâ'. Wah, aduh, ambu. Ko' ta' caca glowing. Ko' lagghu nèka wah konèng, raddhin, kabbhi bersinar. Bekas-bekas wudunya itu tampak. Dhâddhi, mon sè ta' tao wudu sakalè, sordep. Dhâddhi, sè wudu nèka ghu-lagghu tampak bersinar. Ghurran muhajjalin. Kèng, ghurran muhajjalin. Dhâddhi, ghu-lagghu ghulâ kèra tèra' ghu-lagghu. Empèyan raddhin, ghulâ ghântheng, nèka ghântheng kabbhi, rè. Kabbhi. Pak Kades terutama. Jhâ' kepala desa. Kodhu ghânthengan bâdâ engko' ghu-lagghu. Ghânthengan bâdâ empèyan, lagi wah ngoca', "Udah, alhamdulillah, Pak Kades maso' kèya." Ya. Alhamdulillah. Pak Kades maso' kèya, Pak Kades. Ya, ada, empèyan nèng sowarghâ ta' kèra mènta surat keterangan, jâ'. Minta KTP. Ada, ampon. Di sana itu sudah disediakan. Èdingngaghi. Empèyan bhuto napa bhâi, by request. Mènta napa? Ting. Kèng jâ' ta' kèra bâdâ ting. Itu langsung ada, langsung ada, langsung ada. Bahkan sampean kangen dengan makanan kita terdahulu, katanya langsung ada. Tinggal minta sampean. Alhamdulillah. Dan ternyata satu harinya di sana itu 1000 tahun di sini. Coba. Satu hari di sorga itu 1000 tahun di sini. 1000 tahun. Itu menurut keterangan. Salah satunya ada keterangan orang yang miskin sabar, ahli ibadah, itu akan masuk sorga terlebih dahulu daripada orang yang kaya ahli ibadah. Lebih awal setengah hari. Nisfu yaum, setengah hari. Wa huwa khamsu mi'ati am. Setengah hari itu berapa? 500 tahun. Kobâsana nè. Jhâ' saarè, poso 1000 taon. Pas ta' matè sakalè, man, kaso. Pas teppa' ka bur-lebur, pas mènta apa bhâi, pas bâdâ. Aduh, ya Allah. Neng-senneng. Terutama binè'an èberri' hiasan, èpatobukan. Mon rèng binè' lebur ka hiasan. Lebur ka emmas, lebur ka emmas, lebur ka emmas. Sampè' dâlâ lebur ka emmas, dâlâ nyangkoy. Alhamdulillah, mon ghi' jhâu tellasan èpaghâdhi. San la para' tellasan ètebbhus. Ya, ghulâ mon abhânta lopot kan ta' kèra aghellâ' bân jâ', Bu. Kan berarti ghulâ mon abhânta sampèyan aghellâ', kan berarti terjadi. Terjadi tak terjadi? Terima kasih. Berarti sampèyan nèka padâ bân ghâruwa. Nemmo la. Sè nebbhur. Wah. Tong, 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 ghellâ' nang tong. Enjâ' ta' kèra letto, jâ'. Arèya sound system Amira Audio. Nèka pernah apolong bân ghulâ nèng Tanggul. Ghulâ parappa'na ngèssè pangajiân bân Habib lambâ'. Pas ghulâ ngoca', "Arèya sound nyaman kana'." Pas èpotong, pas èghâbâyân, "Amira, Amira, Amira." Pas tuan rumah nyarè Amira, ècapo' tangan. Sabri roko' malè ka ghulâ. Ècapo' sakancan. "Amira Audio, support by Humaira." Iya. Nomor telepon 081333766760. Bitong TV. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, mangkana kaulâ bân sampèyan dikembalikan lagi. Ghânteng polè, sehat polè. "Eh, Kiai, tubuh yang ini sudah ndak dipakai." Sudah. Ini selesai tubuh ketika kita sudah mati. Kita umur 63 mati, umpama. 61, 62, 63, bahkan 40, 50 sudah meninggal dunia. Masuk ke liang lahat. Ini semua diperebutkan, dimakan, gotong royong. Siapa yang makan? Ola'. Iku gegu. Sè beddhâ'i malolo jârèya pèpèna jârèya. Dâteng ola' èsepsep. Ollè tello arè la bulong. Lah, èlang skincare, wah. Mon maso' ka kobhurân, beddhâ'na skincare, Bu. Madâi pangamor dènan. Mon sala matè, koro ghi. Pas matana èberri' kapas. Duh. Tananga èpasandhek. Duh. Alhamdulillah. Lemah. Kopèngngè totop. Maso' ka dâlem kobhurân la tadâ' kasorra ngangkoy. Lu-bellu. Allah. Semoga selamat. Selamat dari azab kubur. Semoga kita mendapatkan nikmat kubur. Amin. Kita diberi tasbit, diberi kekokohan di waktu bisa menjawab pertanyaan malaikat. Amin. Wis. Bâtadâ' nèka kabbhi. Nah, ketika kita sudah dibangunkan dan termasuk kita menjadi ahlul jannah, kita menjadi orang yang sudah dijamin masuk sorga, tubuh kita sudah diganti dengan tubuh yang kokoh, luar biasa, tidak ada rasa sakit lagi, tidak mungkin kencing lagi, tidak mungkin berak lagi, karena di situ kita sudah berubah kehidupannya, bukan kehidupan di dunia, tapi kehidupan di akhirat. Katanya salah seorang ulama tadi, bahwa ahlul jannah itu la yabulun wa la yataghawwatun. Dia tidak berkencing, ta' berbulu, bânnè, la yabulun, bânnè ta' berbulu. La yabulun, dia ndak kencing. Wa la yataghawwatun, dan dia tidak berak, tidak BAB, tidak buang air kecil dan air besar. Adâ' pon. Ta' kabhuto jârèya la. Mangkana qila, jhâ' ghun qila, ghi, padâ ta' toman maso' sowarghâ. Qila dalam kitab itu, dubur itu ditutup oleh Allah. Totop. Anapa? Karena sè kalowar ghânèka bhârâng sè ta' patè nyaman. Ta' osa ka bhârângnga, ghân anginna. Sara'an bân puting beliung. Eggas ghi. Moplengngen ngèdingngaghi, ro. Dhâddhi totop, pas. Totop. Berak sudah ndak ada. Sehat terus, sehat. Ndak pernah sakit. Ndak. Mana bisa sakit? Jhâ' rèng aèng songay nèka, rèng pertama, Songay Susu. Songay, kè bânnè sè bhutol. Songay Susu. Songay Madhu. Songay Khamer. Wahai para laki-laki, sampèyan mangkèn ta' osa mabuk-mabuk è kanto, larang. Ghu'-lagghu' bânnè sè bhutol, mandi, sampèyan. Songay Khamer, mandi. Kèng ta' ngefly jâ, Ka'. Dhâddhi makè ngènom ro nèng songay bânnè pas ngoca', "Gue," dâ' iyâ adâ', Ka'. Adâ' dâ' gue dâ', Ka'. Palèng gulè, dâ' iyâ. Jadi khamernya itu adalah ladzatil lisyaribin. Dhâddhi khamer ghuru orèng sè ngènom ghuru nyaman, can. Lagghu'-lagghu' rarasaè. Carè ghânèka dâri Al-Qur'an. Terus kemudian airnya itu ada air biasa yang tidak pernah berubah. Mon aèng nèng kanto kan aobâ, nèka aèng nèka, air mineral nèka. Ghu'-lagghu' aobâ nèka. Ini bâdâ masana nèka. Ghu'-lagghu' bilâ expired, rasana ta' nyaman, kadhâng ameng kan. Kadhâng sallèya nombu ma' aobâ, kan sènèka kan? Èngghi, tapi di situ airnya tidak pernah berubah. Jernih talèbât. Sehat. Pas tapangghi bân Kanjeng Nabi, ma' ta' sehat. Pas tapangghi bân Allah bân Jum'at. Wuh, ghâghâ. Alhamdulillah, mon enga' ghânèka kor maso' ongghu kabhuru. Sampè' satèya dâ' kabhâr. Jhâ' maso' sowarghâ, jhâ' ta' adâ', dâ' kabhâr, ter ghi' lanjhâng omor. Èngghi, èngghi. Empèyan lanjhâng omor. Ghulâ lanjhâng omor. Padâ lanjhâng omor, jhâ' lanjhâng odi'. Karna bâdâ orèng lanjhâng odi', ta' lanjhâng omor. Lanjhâng odi' ghun omor towa. Tapè ternyata ibadahna tadâ'. Lanjhâng odi' ro nyaman. Lanjhâng omor ini apa itu umur? Umur itu maknanya makmur. Makmur itu artinya apa? Berisi gitu loh. Padat. Jadi orangnya walaupun dia meninggal masih muda, tapi umurnya itu berisi ibadah, potensi. Jadi berisi hal-hal yang luar biasa, yang potensial. Kudu hakikat lanjhâng omor. Mangkana ghulâ mangkèn nèka bân empèyan, mangkèn pong-pong ghi' odi', torè essè'èn. Essè'èn ibadah. Maca sholawat dâ' iyâ, Bu. Yu, maca sholawat. Ta' osa jhâng-lanjhâng, yâ, yu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Dinah ma' kita hafaz, yâ, yu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ta' arapa-arapa. Ndak masalah. Bâh, rèng Madhurâ'ân ngoca' masalah, ro. Kan ta' arapa. Tapi sudah lah, bocah la ta' hafaz, yâ, dâ' remma. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Lebbi bânnya' maca. Betul, Pak? Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Lanjhâng ghâllu, kaè. Astagfirullah, bhâi. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Paham, Pak, ngoca'? Kaulâ nè rèng Jember, kaè. Bânnè rèng Arab, kaè. Kaulâ terro bahasa biasa. Ndak sering, "Nyo'on sapora, ya Allah. Nyo'on sapora, ya Allah. Nyo'on sapora, ya Allah. Nyo'on sapora, ya Allah. Nyo'on sapora, ya Allah." Sala abit polè. "Nyo'on pèssè, ya Allah." Kan èngghi, Kèyaè? "Nyo'on pèssè, ya Allah. Nyo'on pèssè." Mbak arapa? Sala, dhi. Sala. Ara aja rèng jadi pakon mènta. Kaulâ bân sampèyan kan pakon mènta ka Allah. Karena pemilik sejati itu hanyalah Allah. Nabi Musa itu pernah ditegur loh, Bu, sama Allah ketika mencari garam. Mènta ka orèng. "Sapa sè andi' bujâ? Sapa sè andi' bujâ?" Diteggur oleh Allah. "Ma' ta' mènta ka engko', bân." Dhâbuna Allah, "Oh, jhâ' ghun bujâ mènta ka ajunan." Masa jhâ' ghun bujâ mènta ajunan? Apa kata Allah? "Semua itu adalah milik saya. Minta kepada saya." Mèyan angka' tanangnga. Masa mèyan ta' bhuto ka pèssè? Hah? Ingat, guru saya pernah bilang, "Punya harta itu boleh, tapi cinta harta jangan." Qalahu Syaikhuna Muhammad Zuhri Zaini, Khadim Al-Ma'had Al-Islami Nurul Jadid Paiton Probolinggo. Dari dhâbuna beliau, "Punya harta boleh, kaya boleh, tapi cinta harta jangan." Kenapa kata beliau? Kalau cinta itu hati-hati. Kalau sudah cinta kepada harta, berarti siap-siap kita diperbudak oleh harta. Betul? Karena apa? Karena kata beliau, "Man ahabba syai'an fahuwa abduhu." Siapa saja yang mencintai sesuatu, dia pasti akan menjadi apa? Kaula, budak dari sesuatu itu. Coba sampèyan lakè', rèng lakè' cè' cintana ka sè binè', ta' rèng èro-soro mono. "Mas, mellèaghi anu, Mas. Mas, kono mellèaghi anu, Mas. Mellèaghi anu, Mas." Dâri cintana, mellè. Tako', ro. Saya tanya ka sampèyan, talangkong. Ana'na sampèyan mon ta-mènta èberri' ta' èberri'? Mènta napa èberri', kan? Kadhâng-kadhâng sampè' melanggar dari aturan. Contoh, melanggar dari aturan. "Dhu, jhâ' pilek, èmellèaghi es." Kata dokter, "Jangan minum es dulu ya, Nak, ya, biar pileknya, batuknya, biar ndak tambah parah." Sampèyan rèng nangis-nangis, mellèaghi bân sampèyan, betul? Ana apa sampèyan? Berarti ini ser cinta. Jadi sampèyan memang akhirnya karena cinta diperbudak. Ya, minta apa, beri. Jadi kata kiai, punya harta boleh, kaya boleh, tapi jangan kita terlalu cinta. Karena kalau cinta, kita akan pasti diperbudak. Maka kalau kita punya harta, bila mana suatu saat dibutuhkan dalam perjuangan agama, diberikan. Karena itu adalah bukan milik kita, tapi milik Allah. Ayo, baca istighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wa waffiqni amalan shaliha, amalan maqbula. Astaghfirullah. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman, ilman nafi'a, wa waffiqni amalan shaliha, amalan maqbula. Sekali lagi, astaghfirullah. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wa waffiqni amalan shaliha, amalan maqbula. Alhamdulillah. Mandhâr tarèma'a. Èsapora dhusana. Èsapora kasala'anna. Suatu ketika, ya, ngèdingngaghi. Arè carèta polè. Suatu ketika, ada orang curhat kepada Nabi. "Nabi, saya itu kok banyak dosa, Nabi. Bagaimana caranya supaya dosa saya diampuni oleh Allah?" Dhâddhi, orèng itu ada, Bu. "Abdhina rajâ dhusa, Nabi. Kadhi ponapa carana abdhina terro èsapora dhusa?" Pas Nabi adhâbu, "Mara noro'è tang bâcaan. Ulangi tello kalè." Nah, noro'è ghi. Pola wae sapora marèn. Padâ bân bayi polè marèn. Adâ' dhusana sakalè. Amin. Ayo. Sih, ada alas ya pokok. Lebur. Kaulâ mon apidato bânnya' po-seppo nè, anapa ma' lebur ghi? Anu, ro, apa, ro, ya? Polos, ro. Anu, na, ghuru, enga' na'-kana' polè, ghuru. Napa ghi kasokanna, ghuru? Lebur. Coba ente dulu. Sapa sè ta' lebur ka na'-kana'? Kan lebur, kan? Èngghi lebur. Kaulâ ngabâssaghi seppo-seppo nè. Lebur polè. Anu, ro. Lebur. Polos deh, ya. Aro berarti orang-orang yang dikasihi Allah, insyaallah. Amin. Terus, terusaghi. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Lah, nèka marè maca nganèka sahabat padâ, Bu. Ulangi. Ayo, ayo ulangi. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Marè maca nganèka, pas adhâbu polè. Ulangi lagi. Enten, ente kalau paku nambu ghi marèna. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Setelah itu dibaca tiga kali, kemudian Nabi bilang, "Sudah pulang, dosamu sudah diampuni." Allah. Alhamdulillah. Terro tao ka artèna? Mana? Ini artèna. Kor jhâ' ro-noro', jhâ'. Marè la sè noro', marè la. Allahumma ya Allah, maghfiratuka, ampunanmu itu ya Allah, awsa'u, lebih luas, min dzunubi, dari dosa-dosaku. Dosaku banyak ya Allah, tapi ampunanmu dan pengampunanmu itu lebih luas, lebih banyak daripada dosaku. Wa rahmatuka arja indi min amali. Rahmatmu itu lebih aku harap daripada aku mengandalkan amalku. Èterrangngaghi bi' ghulâ. Sèttong. Dusana ghulâ bân empèyan nèka mon èkèr-pèkèr, mon ètong-bitong, bânnya'. Full. Possa'. Tapi apa kata Allah? "Hei manusia, kamu datang kepadaku. Bumiku itu penuh dengan dosamu. Bila mana dirimu masih minta ampun kepadaku dan mengakui bahwa diriku bisa mengampuni dan aku adalah Tuhanmu, maka bumiku yang pertama penuh dengan dosa-dosamu, aku ganti, aku penuhi dengan ampunanku." Pabucco'en ghulâ bân empèyan, pabânnya'en dusa ghulâ bân empèyan, papossa'en dusa ghulâ bân empèyan. Pokokna ghulâ bân sampèyan ghi' mènta sapora, ghi' sapora bân Allah. Mengapa? Allah nèka nèseran. Ta' padâ bân rèng Jember. Mon rèng Jember panèka mon kadhung bâdâ rèng la nyala, pas ètoraèn. Ètoraèn. Pas ngoca', "Sènga', yâ. Dâr la nyala'a polè, yâ. Ghân satèya, yâ. Garis." Pamarè garisan. Allah ndak pakai garis-garisan. Tetap diampuni. Bahkan, bahkan, Ngambul kena. Yes. Bahkan, Allah menjadikan siang dan malam. "Wa huwallazi ja'alal laila wan nahara khilfatan." Nèka kan ghântènan nèka, Bu. Apa, Bu? Nèka. Arè mangkèn kan pon la molaè para' compet, ah. Anapa? Ejjhâm la, Bu. La para' kol 4, kol 4 korang 5 mennit. Arè ambu, arè ta' abhâjâng asar bân dhâggi'ân. Wa la pola, engko' sè tono. Anèka, nèka. Anèka. La para' compet arè. Khilfatan. Ghântèyan, ghellâ' siang, tèra', nèka para' compet. Marè kan petteng, ya. Itu untuk apa itu? "Liman arada ayyadzakkara au arada syukura." Itu èkaandi' orèng sè manfaatta siang bân malem atè-ghântè, ka? Èkaandi' orèng yang mengambil pelajaran. Pola yang siang abâ' rajâ dusa, lem-malem pas mènta sapora. Pola lem-malem rajâ dusa, yang siang mènta sapora. Atau bersyukur kepada Allah. Sama nga' mangkèn nèka. Mas Ariyanto, ka'dinto bersyukur karena bisa mengkhitan ana'na, andi' biaya, èpasokkorèn, malar moghâ rajâ ghântèna dâri Allah. Jangan pernah khawatir, ini besar gantinya. Jadi rezeki yang dikeluarkan akan besar gantinya. Padâ bân sampèyan mangkèn hadir di sini tidak gratis loh, Bu. Sampèyan itu diberi pahala yang akan membawa kita ke surga. Kenapa? Karena berbuat baik hari ini, kita sebenarnya ditahan oleh Allah untuk berbuat dosa. Coba. Empèyan mon sajjhâm 2 jam bâdâ è kantor. Molaè ghellâ' ta' alako dhusa sakalè 2 jam. Ta' alako dhusa, adâ' 2 jam. Adâ' rèng arasanan, adâ' apa, lepas neng-neng ngèdingngaghi pidatona Musleh 2 jam. Coba marèna molè. Komat ta' komat? Dâteng ta' dâteng polè? Anu jârèya, kurir, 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 kurir. Dâteng ta' dâteng polè kurir jârèya? Dâteng. Mon ghun èdâtengngè kurir, pendhâ'na. Tako' abâ'na sè dhâddhi kurir. Wah, jhâ' rèng dhâng-kadhâng kor la molè dâri pangajiân, rowa. Ghânjhârânna pangajiân la cèrèt-cètan bâdâ rel kereta api. Oh, marèna molè, wah, rasanan. Bâ'en mèlo berkat, yâ. Enjâ', ko' ta' mèlo, ko'. Èrasanè. Bâ'en, Mbak, Mbak, bâ'en tao, bâ'en, Mbak. Yâ, jhâ' rèng ghi' ta' èberri' tao, yâ ta' tao. Aro sè teppa' è adâ'na engko' ro, Pak. Sapa ro? Aro è adâ' ro. Aro soghi, Pak. Ternyata rowa orèng, Pak. Arapa? Arajâ. Arajâ. Oh, dimma mon ta' arajâ, Pak. Wah, soghi mendadak ngarowa. Adâ' lobâr la. Ghânjhârân sè molaè ghellâ' kor sampèyan. Semua, "Astagfirullah." Adâ' cet-cerecet la. Ta' osa lèndhes bân kereta api, na. Langsung ajhâil nèng kereta api. Wah, nèng rel, wah. Adâ'. Bâdâ sè ngoca' wah, "Wah, rowa, rowa sè mèngkèr, yâ, Pak." Apa, kok? Duh, ma' èyangghuy kabbhi. Emmas èyangghuy kabbhi. Ghellâ' ro dâ' iyâ, Pak, makè abhântal, Pak. Ma' ta' karè, kowa. Lobâr, ajhâil. Alèllè makè ghânjhârânna. Noro' ka sabâ, yâ, noro' kos-tèkos. Dhâddhi marèna sampèyan mon èberri' bhâtangan nèka kan ollè ngastètè kan marèna. Mon bâdâ orèng ngoca', "Mbak, Mbak, ambu, ambu. Ambu." Acerecetan lagi, "Ambu, ambu, ambu, ambu." Sanolè kalakowanna, Pak, ngoca', Pak. Iyâ, apa sè èkoca'aghi bâri'? Ternyata penasaran. Saya penasaran, ternyata bab kemarin dilanjut. Nah, arè jhât aberra' rèya. Nè'-kènè' rè. Kèng to' ngalto', ro. Oh, mon ka ngabân kadhung abânta. Allah. Ya Allah, jhâ' dâ' karèna apa? Bener? Mungkin ambu. Moy, mayu molè, molè. Apa? Ta' bâjâ ngasar malah apa tamu? Enjâ' la. Ko' makè belliyâ mayu molè. Enjâ' apa, Wan? Ta' bâjâ ngamalè nyalako. Èngghi empèyan haid, ko' ghi' ta' haid. La, la, la. Mon rèng lakè' nèka ta' haid, kan. Kèng mosona haid. La haid, lakè' paplengngan. Adhu, la haid, la. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga banyak manfaatnya. Semoga banyak barokahnya. Langsung doa, Ibu. Saya doa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد، صلاة تجعلنا بها من أهل العلم والخير، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اجعلنا وأولادنا وذرياتنا من العلماء الصالحين المجتهدين العاملين الموفقين للخيرات الهادين المهتدين إلى صراطك المستقيم الفائزين بسعادة الدارين الزائرين إلى بيتك الحرام وإلى قبر نبيك عليه أفضل الصلاة والسلام في خير ولطف وعافية وسلامة وبلوغ المرام وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saya tanya ka sampèyan, talangkong. Ana'na sampèyan mon ta-mènta èberri' ta' èberri'? Mènta napa èberri', kan? Kadhâng-kadhâng sampè' melanggar dari aturan. Contoh, melanggar dari aturan. Lu jhâ' pilek, èmellaghi es. Kata dokter, "Jangan minum es dulu ya, Nak, ya, biar pileknya, batuknya, biar ndak tambah parah." Sampèyan sering nangis-nangis, mellaghi bân sampèyan, betul? Anapa sampèyan? Bânnè nèser, cinta. Jadi sampèyan memang akhirnya karena cinta diperbudak, èmènta apa bhâi èberri'. Jadi kata kiai, punya harta boleh, kaya boleh, tapi jangan kita terlalu cinta. Karena kalau cinta, kita akan pasti diperbudak. Maka kalau kita punya harta, bila mana suatu saat dibutuhkan dalam perjuangan agama, diberikan. Karena itu adalah bukan milik kita, tapi milik Allah.